Ibu sekalian yang berantusias dalam kegiatan sosialisasi pada pagi hari ini, dan kami juga mengucapkan terima kasih kepada Kepala Dinas PU dan jajarannya yang sudah mensupport memberikan pembangunan kepada desa kita, sehingga tahun ini apa yang kita rindu-rindukan beberapa tahun yang sebelumnya dan melihat kondisi pasar kita sehingga dapat terrealisasi. Dan saya berharap kepada Bapak Ibu sekalian nanti mungkin di sesi saran bisa memberikan masukan pendapatnya kepada Kepala Dinas kita, Erani. Mungkin ada win-win solution yang diambil di lapangan. Dan permohonan saya kepada Bapak Ibu sekalian, ketika sudah dilaksanakan action pembangunan, jangan kita menghambat lah, jangan menghambat pembangunan, karena ini untuk kepentingan kita juga. Kalau sudah masuk dalam pekerjaan tiba-tiba ada yang melarang dan lain sebagainya, itu kan menghalangi progres pembangunan yang ada di wilayah Bapak Ibu sekalian. Kami di pemerintah desa mendukung apa yang sudah menjadi progres pelaksanaan program pembangunan yang ada di Dusun Pasar Baru dan Pasar Jati. Nah, mungkin untuk sepenuhnya kegiatan itu belum bisa mengcover semua kerinduan Bapak Ibu sekalian tentang bagaimana pembenahan keseluruhan jalan maupun drainase yang ada di Dusun Pasar Baru dan Pasar Jati. Tetapi setidaknya kita sudah dapat action pertama, yaitu pembangunan di desa kita. Nah, itu yang dapat saya sampaikan. Nanti silakan Bapak Ibu sekalian memberikan saran pendapat. Mungkin ada masukan yang bisa menggugah dan memberikan ruang untuk dapat terbukanya akses pembangunan saluran-saluran yang mungkin tersumbat selama ini di pasar ini. Nah, kami yang tidak mengetahui dan detail tentang di mana letaknya, di mana posisinya yang akan dibagi dalam saluran drainasenya nanti, kan juga ada masukan, ada informasi yang sehingga ketika pekerjaan nanti tidak ada mengalami. Saya sangat mengucapkan terima kasih kepada Dinas PU yang sudah mengusulkan dana 5 miliar untuk meningkatkan satu jalan ini. Oleh karena itu ya memang wajib kita dukung. Ya, dukungan tadi ya sudah disampaikan. Kalau ada yang kurang enak atau kurang elok dalam pekerjaan ya silakan sampaikan. Atau kira-kira mau sekaligus berkesinambungan dengan tadi macam untuk pembersihan got atau apa ya disampaikan juga. Nah, cuman ke depannya saya pun maunya setelah jalan ini sudah dibuat atau ini kita pun perlu kumpul seperti ini juga. Saya mau sumbang masukan dari Bapak Ibu sekalian. Ya, sumbang masukan apalagi yang harus kita lakukan. Jujur aja kalau saya masuk ke pasar ini masalah lalu lintasnya yang saya pikirkan juga kadang sudah ada rambu larang belok kanan tapi masih banyak ke kanan ke kiri pun seperti itu. Jadi nanti kita bicarakan juga setelah ini. Jadi minimal ke pasar laut atau apa yang malam ini ya kita hidupkanlah kembali bagaimana. Mungkin nanti ada kuliner atau apa. Jadi sudah kita bahas juga dengan Pak Kades di kantor. Makanya ini nanti kita pikirkan bersama. Tapi kita pikirkan yang jangka pendek ini jalan dulu dibenahi. Nah, saya yakin Bapak Ibu terkait hal ini tetap mendukungnya Bapak Ibu ya. Ya mendukung ya. Nah, nanti kita sama-sama lah kita awasi, kita monitor. Dan silakan ya jalin komunikasi kalau ada yang hal-hal yang tidak enak atau apa ya sampaikan langsung ke pelaksana mau ke kami. Ya kami pun bisa juga menyampaikan kalau malu-malu. Jadi kami bisa menyampaikan. Nah, ini sekaligus dan yang lain-lainnya nanti setelah pelaksanaan pembangunan jalan ini banyak yang mau saya sampaikan juga terkait aspek tadi sosialnya, aspek ekonominya, belum lagi masalah ketertibannya, mana yang jual-jual yang memang tidak sepatutnya, belum lagi masalah tata ruang, tata letak yang sudah melebihi, banyak sebenarnya. Cuma nanti pelan-pelan kita. Ya, pada intinya saya sepakat tadi melalui sosialisasi perencanaan ini silakan sampaikan ya saran masukan yang kira-kira bisa untuk
jalan terbaik bagi kita sehingga ya tidak ada keluhan atau pembicaraan-pembicaraan miring ke depannya setelah pelaksanaan pembangunan. Yang ada pada kesempatan ini, kita patut mengucap syukur bahwa Kota Labang ini adalah wajah kabupaten dan merupakan barometer. Makanya ketika ada kegiatan ini, kita sangat menyambut baik. Jangankan bapak-bapak yang bersentuhan langsung, kami saja yang tinggal di Senakil, di Lunut, senang mendengar kegiatan ini. Tadi Pak Kades sudah menyampaikan minta dukungan dari masyarakat karena melaksanakan pembangunan ini tidak mudah diucapkan, sulit untuk dilakukan, dan tanggung jawab itu bukan hanya dibebankan kepada pemerintah, tapi paling tidak ada beberapa komponen. Yang pertama adalah masyarakat, yang kedua adalah pemerintah, yang ketiga teman-teman pelaksana dan teman-teman rencana. Kegiatan ini tidak serta-merta ada dana langsung dibangun, tetapi melalui proses perencanaan. Apa yang harus dilakukan, lalu apa yang bisa dilakukan baik oleh masyarakat maupun pihak-pihak yang terkait di dalamnya. Jika beberapa komponen itu melakukan kegiatan sinergis, menutupi, melengkapi satu sama lain, maka kegiatan itu akan bisa dilaksanakan sesuai dengan harapan kita bersama.